Mantap, knalpot Yakuza dan Austin Racing untuk Kawasaki ZX25R, satu header untuk 2 silincer dan 2 posisi underbelly, dan model 3/4 ya Mas Bro, sudah disetel maksimal, PNP tinggal pasang. Mantap ker. Pesanan Bos Isal di Kebumen yang mensusul order, langsung aja chat WA saya ini Mas Bro, langsung ke owner Putra Jaya Sport yang sendiri Bayu. Mantap ker.